Esa mano, ¿se la tocamos? ¿Se la tocamos? Chimapito, pendeja. Miren, gente, yo soy ese niño cuando salía del colegio. Yo me acuerdo que mi mamá me daba para coger el bus y yo me dormía. Y a veces me pasaba de donde tenía que bajarme y me tenía que regresar caminando. Yo no sé por qué, pero daba un sueño al salir del colegio. Tengo una idea. Lo voy a despertar para que no se caiga. Fuera, fuera depresión, fuera, fuera depresión, fuera, fuera depresión, fuera, fuera depresión.